Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8, a neu 18 pan 22 ciang. Jesu in a kimkot a om mihonpi a muh ciangin, tuili gal khatah va pai un ci-in a nungzuite thu a pia hi. Tua laitakin thukham hilhsia khat Jesu kiangah hong pai-in, Sia aw, na paina peuhah kong zui ding hi, a ci hi. Jesu in, Ngiate in kua nei uh a, vana vasate in bu a nei uh hi. Ahi zongin Mihing Tapa in a lutang ngak nading mun nangawn nei lo hi, ci-in a dawng hi. Nungzuite lakah a dang khat in, Topa aw, ka pa a vui dingin a masa-in hong ciahsak phot in, ci-in a ngen hi. Ahi hangin Jesu in, Ka nung hong zui in, misite in amau misite na vui uh hen, ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.